Ani bia mäth, bia mäth lɛr kɛ kɔn pay tuɔɔk kä däm a wäär nɛmɛ. Cäŋ bi join along. Kä kua share video right now. Nɛmɛ lär mi tɔt mi lar yɛ. Kä kua share right now mi lɛ rɔɔdɛ. A lär mi tɔt kä ti diaal la rɔɔdɛ ɛn tɛm right now. Kua make sure kua share a ŋa̱c ɛn idea. Ɛ tɛm ruac kɔn ɔ tɛm. Ci ja̱a̱ŋ tin cuɔl i̱ Abushok la ŋɔk lual yak. Cikɛ ben cikɛ na ben mak kä dɔŋ Payam kɛnɛ Riaŋ. Ɛ tɛm right now, ɛ tɛm right now, na ko̱r. Ɛn cual yɛn ka duany diaal. Cɛ tekɛ kec kuɔn. Gam dɔɔr ki̱i̱r, cam dɔɔr ki̱i̱r. Wa yam kec diw. Nɛy diaal thiek ɛ Riaŋ kä dɔŋ Payam ɛ luɔr kuɔn wäär nɛmɛ. Right now mi ruac kɔn nɛmɛ. Ci ŋɔɔk lual jak cikɛ na mak kä dɔŋ Payam kɛnɛ Riaŋ na ko̱r. A kɛnɛ kä gaat ciɛ nya thok diaal kɛ liɛŋ a lul mäni. Kɛ thiek kui̱ dɔm ni mi. Ɛ gaat ciɛ lɛŋ diaal. Ɛ gaat ciɛ yɔl diaal. Ɛ luɔr ko̱r. Ci ja̱a̱ŋ ŋɔk lual yak right now cikɛ na mak kä Riaŋ kɛnɛ dɔŋ Payam. A lär wee kä gaat ma jiök diaal tin te kä Nasir, kä te kä Wulaŋ, bä mi kun diaal ti kɛn thi̱n nɛy ti gaŋ cieŋ. Kɛ yɛn i̱ diaal kän thop kɛn te jäl wän kɛ ŋäc yɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ka̱n ben. Right now ɛ tɛmɛ ɛn tɛmɛ kɛ ɣöö thok thiaŋ a thil ram lɛl kɔc kɔaŋ ɛ ko̱r. Kɔaŋ ɛ ko̱r. Kä wiaa yiëth kɛ ŋɔɔk kä cua ko̱r cua käp cuɔ̱ŋ wiaa kɛ män ɛ ba ŋä dhɔriɛn. Ko̱ mi jɛ rɔ lɛl gɔk kɔɔriɛn ba yɛ bok run kɛ riɛn nhial. Jɔw mɛ kamɛ yɛ right now very quick. A lär nan ci ben right now min ci tuɔɔk. Ma pay jɛ kɛ tɛm right now. Ŋɔɔk ci na mak. Kä wec cuali dɔŋ Payam kɛnɛ Riaŋ. Ŋäc yɛn ɣöö governor Dollar cɛ ben kä Nasir kä cɛ ben wä Wulaŋ kä jiök na te ɣöö i̱ ci na rɔ dee gam jɛn ɣɔn cia nɛn mi ca lat ŋɔɔk. Ku yɛl ɣöö ŋa̱c kum Junub Sudan jɛn thilɛ mi go̱o̱r kä Nuäär. Pek ɣöö mi nak ja̱ŋ jɛ la problem. Cɛ ri mëë cia yuŋ ŋa̱c ko̱r Nasir ɛn ɣöö mi mëë ca tɔr gil näk wa ciɛ raan mi dee lat ɣöö ca näk kiɛ ka Nasir ɛ ya näk. A wa di̱n ɣöö a ja̱ŋ kɛ ca näk a nak ni Nuäär. Täämɛ ɛn Dollar cɛ ben kä Nasir bɛ mal mi nööŋ kɛ ɣöö ja̱ŋ cikɛ kɛɛr kɛn wec kɛn ɣöö Nuäär mi lun ɣöö cieŋ jiök ɣöö lat mal ci kɛn respect. A ɣöö kɛn Nuäär a yakä a Nuäär nakä ba Nuäär displace jɛn lat ni. Power Dollar ja̱a̱nikä mɛ a wala kamɛ kumɛ Salva Kiir. Ɣöö ŋäci yɛn ɛ kumɛ Salva Kiir cɛ lät i̱ go̱o̱r raan Junub Sudan lät i̱ ɣöö Dɛŋka. A tribal leader. Now there is war is going on right now dɔŋ Payam and Riaŋ. Abushok ŋɔk luɔl yak are now carrying the attack in dɔŋ Payam again, second time. and also Riak. They come with a bunch of many people who have a dangerous weapon to attack civilian in Doma Payam and Riak. So now the war is going on right now at this time in Doma Payam and Riak. Big fighting. So who will be blamed tomorrow? Who will be blamed tomorrow? So what I'm giving you right now, this information right now, the war is going on right now in Doma Payam and Riak because Ngok Lual Yak are carrying attack to Nuer area. This is what is going on right now. Bä ku lo̱c thok Nuäärä. Ɛ jɛn ɛ cɛ rɔ lat nɔmɔ ko̱r thi̱n tääm right now. Yɛn gaŋ dɔɔr Kiir ti te gua̱thnikun diaal ti gua̱thnikun bi lat right now. Ŋɔac jɛ tɛ right now we are in ko̱r. Ko̱r mi di̱i̱t. Kä make sure we are back up mi gɔaa mi lun mɔ ba kɔ luny jɔk we are wä. Kɛn ŋɔɔk kɛ wä. We are kɛ jɛn guɔ bia mec kɛ thi̱n. Jɛn jɔk kam yɛn lɛr kam yɛn. Ɛn ɣöö Junub Sudan wä pay kɛl i̱ cop kä kän yɛ rɔ naŋ ji̱ tɛɛr lun wä thil mi gɔaa. Special area dan kɔn gaat ruac. Jɔw mɛ jɛn kam yɛ right now thil mi di̱i̱t mi lat ɛlɔ̱ŋ lat ni yɛ ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ. Jɛn ma sɛ jɛ kam yɛ ɣöö gaŋ dɔɔr Kiir cam dɔɔr Kiir. Yɛn nɛy diaal wänä kec kuɔn wänä rɛy ciɛ nyathul te liɛŋ riɛk ɛmɛ liɛŋ lur mɛn right now. Ŋɔac jɛ kä wiaa path kɛ ŋɔɔk. Mi lun ɣöö wiaa nyuɔ̱n jɔkdiɛn kä. A lun ɣöö a kä ci räm kä kɛ ɣɔk ci naŋ kä kɛ gaat ci näk. Kä cua luny jɔk kɔɔriɛn. Mɛ cuäär lɔ cua luny jɔk kɔɔriɛn. Niɛn kɛ ko̱r kɛ bia ba kɛ ko̱r kɛ mu yɛn ɔ pal gɔp. A bia rɔ naan kɛ ba yɛ bok riɛn nhial. Ɛ jɛn jɔk lat yɛn ɔmɔ Lual, Ŋɔk Lual Yak are now carrying attack to Doma Payam and Riang in Nuer land. So they are trying to kill people, the revenge. So this is second time right now. They come back again for the revenge and also try to raid the car, cattle. This is what they are doing right now. So the war is going on right now in Lajor State. Min dɔ̱diɛn, ɛ jɛn cia nɛn ɔn thia̱a̱n ɔ bä kɔn it ko̱r nyieeny na Bor. Nyieeny Ŋɔɔk ti la cual ŋa̱t Red Belt kɛnɛ ji̱ National Security ko̱r mi dɔ̱ŋ nɔmɔ go̱lä. Ɛnɔmɔ lar yɛ thi̱n Junub Sudan di ko̱r wä raar. Ɛŋa ba kulɛ blame? Ba kulɛ blame ji̱ Upper Nile kiɛ ba lɛ blame nɛy ti. Ɣöö yɛn ɛ rɔɔd dɔ̱ŋ pal dhɔr nak yɛ bi go̱o̱r yɛ tëë kum mi lɛ te thi̱n tääm. Kɛn ja̱a̱ŋ tääm right now nyieeny Bor tääm. Cikɛ kuäär Red Belt kɛn näk ka̱n ko̱r tääm right now thia̱a̱ŋ mɛ tääm. Kɛn a yiëŋ ɣä dɔ̱ŋ kɛn rial. Ɣöö jiök yɛn ka duany diaal. Ɛ jɛ riɛk ci ben ɣɔn tääm right now. Jɛn ma thiec lat yɛ ko̱r jan nyieeni kä riɛŋ thi̱n yɛn diaal te te gua̱nh diaal. Kä raan muɔc rɔ malay kä muɔc rɔ kɛ bɛl. Mi lun wä cia luny jɔk wiaa kɔɔr ɛn kɛn Ŋɔɔk. Ŋɔɔk kɛn ɛ wä 1000 mile kɔal kɛ naŋ kɛ yɛ kɛ 1000 mile away. Kä guɔ̱ɔ̱rɛ kɛ. A lun wä cua kɛ päl kɛ. Ko bi riek nhial yɛn ŋa̱c inan wä ben yɔw rum wä. So cua rɔ gua̱a̱th kɔɔr yɛn. Ɛ jɛn jɔw wun lat yɛ mɛ very important thing nɛmɛ mɛ lat yɛ. Mɛ dɔ̱diɛn mɛ lar yɛ nyɔk for security reason. Ɛ jɛn ɛ kual ɛ go̱r. Ɛ wut ni cuɔl ni Kɛc Muth ɛ ko Kɛc Muth puɔ̱ny ni tëëk a lay. Kɛ wut cuɔl Gatwec Kulaŋ ni lam bo̱o̱ni ko ci dɔɔlɔr cɛ ben kä Nathir. Kɛ dee diaal go̱r kɛn bikɛ mi̱i̱t kɛ Gatwec Kulaŋ kɛn ŋu kɛn bikul te rɛy nath. Ba na kula bokɛ. Especially gat nan la cual ŋa̱t i̱ do̱r a tuac ci ɛ jɛ ram nan a bok ni Nathir. Kuɔl go̱r bɛ te rɛy nath bɛ rɛy nhial kula direct ba na kula bok. Yɛn gaat duany kɛ gaat cieny in liɛth wut yual Kɛc Muth kɛn do̱r a tuac ci mi la gatdan gaat kɔn rɔ kɛ dee bum ɛ kɛ ci nyuur ci dun. Kɛ nɛy ti go̱o̱r ni ɣöö bikɛ la̱t diɛn ɛn la̱t mɛn a na bok ɣöö kual a mäk ɛ yio̱w bi na kulɛ dɛɛrɛ. Ci ɣöö do̱r a tuac ci jɛn ɛ bok ɛ Nathir kɛ jɛ kulɛ ruac ɛ ka̱n ma ka̱n ni thuɔk ɛ ruac kɛn ka̱n ma ka̱n ba na kulɛ bok. Mi ka̱n bɛ la ka̱n ma ka̱n yɛ ka̱n ma ka̱n ci an näk ɛn lɛr mëë dan gat mi cu puɔ̱n nyɔk kap. Dhor a pay ci puɔ̱nydɛ a la kɛ ji̱ kumä kɛ gat wec Kulaŋ. Kɛc ŋuth puɔ̱nydɛ ŋäc yɛn ɣöö kɛn cie man gat wec Kulaŋ lam bo̱o̱ŋ. Ɛ kä ci bä kä man dɛŋ ni ɛ tɔ̱ kɛ kɛ ni cop yɔt ɛ kä mal a raan ci bä rɛydun. Go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ jek kɛ lam bo̱o̱ŋ kɛ ŋun bi wä Nathɛr bikɛ jek kɛ ŋa̱t ba kul lat thil nar mal ɛnɛ bikɛ yio̱o̱k kɛn ɣöö ka̱n. Ji̱ ram la ruac ɛ wä tëë ɣöö i̱ tëëkɛ nɛy Riɛk Macar kɔn ka jiök thilɛ nɛy Riɛk Macar go̱o̱r nɛy gaŋ nɛy gaat kɛ lɛn. Mi ji̱n ram mi ruac Riɛk Macar, Riɛk Macar jaŋ thi̱n ji̱n wä go̱o̱r duŋdu. Kiɛ mi nhɔk Riɛk Macar lɔŋ wër kä dɔk biɛ go̱o̱r rɛy jɔak biɛ la ni dhɔr nɛy Riɛk Macar ni ŋɔw ti nhɔk nɛy kɛ ɣöö nɛy ni ciötdiɛn wä dhɔriɛn kä dɔk bikɛ wä jek thi̱n ciɛ dhɔrä. Mi wi̱i̱ wi̱i̱ lat ruac mɔ raan wä bi naŋ mi kɛc muth wi̱i̱ naŋ wä cuk tɔk kɛc bakɛ jɛ näk kä bakɛ jɛ yor yiëë. Period. Period. Ba la di gɔaa ji̱ ram mɔ. Thilɛ kɛc ŋuth mi wä kä Mandɛɛŋ kä thilɛ kɛc ŋuth wä Kuɛrɛŋkɛ. Kɛ ɣöö jɛn ba na bi bok kɛ jɛ. Ɣöö ba wä näk ni gaat kiɛ dee gua̱n nɔ na̱k ni kɛc ŋuth ba jɔr yiër ba jek nɛy kiɛ. Ɛ jɛn ko̱r ci rom right now. Ɛ jɛn ko̱r kual ɛ ya̱r ɛ jɛn ɛ yɛr kɛc ŋuthɛ. Kɛn ɛ wut cuɔl i̱ Dɔra Tuaci kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bi ko̱r kul path thɔŋ bi gaat duany kul yiëë kɛ rɔɔdiɛn. Ŋäc kɛn ɛ ma̱k ɛna. Ɛ jɛn ɛ plan ɛ lät kɛn ɛ kɛ ɣöö kɛn naŋ ka kui̱c ɛmɛ kä wa mi nak na ja̱ŋ ci na rɔ wul luäk mi na tɛm. Gat ga̱a̱ŋ ni kam wi̱i̱ kɛn ɛn tɛm. Ma thiec lat yɛ ɛ kɛn ɛ Kuɛrɛŋ yɛn gaat dee ko̱o̱l a ruacɛ yɛ kä ruacɛ yɛ ɛ kɛn nɔ Mandɛɛŋ. Thilɛ kɛc ŋuth kɛn ɛ wut ɛ cɔl ɛ Dɔra Tuaci, ɛn Dɔra Tuaci ciɛ dhol ciɛ yɔl. Mi thar ɛ Gagwak. Ɛn i̱ dhol Gagwak thar ɛ gua̱ndɔɔŋ Gagwak kɛ Gagwak mi lun ɣöö jɛn ca rɔ kulɛ mat kɛ ji̱ kum. Ɛ jɛ ram mi lan a bok Nathɛr mëëdan kualɛ jiök ɛ wëë kä Mandɛɛŋ man a kulɛ wä bok ba dhɔran cu riɔ̱k. Bɛ ku la ruac kɛ puɔ̱ŋ ɛ thɔn raay bɛ rɔ yɔk woc kɛ 5 minute kiɛ 10 minute ba na lɔ bok ɛ jɛn ca bä la lɛt. Ɛ ɣän jiök yɛn ɛ Kuɛrɛŋ ji̱n kɛ gua̱ndɔɔŋ ŋɛ̈c cäk kä ɛn ɣöö laar kɛ jɛ ɣöö ci ruac kɛ wut ɛ cual i̱ ŋa̱t ɛ wut ɛmɛ. Ŋa̱t ɛ wut ɛmɛ mɛ i̱ kɔn ɛ governor Apanal ɛ ɣöö ji̱n lun ɣöö ɛ cäk kä kä ci nɛ nhɔk ruac ɛmɔ cakɛ yɛ lo̱k. Thar ram mi bëë kä Kuɛrɛŋ, thar ram mi bëë kä Mandɛɛŋ. Thilɛ pi̱i̱th mi ci gat gua̱ndɔɔŋ lat kɛ na cak ni gat gua̱ndɔɔŋ kä. Jɔw mɔ ba dismiss ɣöö gat gua̱ndɔɔŋ thar ram mi ci ruac lun ɣöö lar kɛ jɛ ɣöö pi̱i̱th lat kɛ ji̱ kum. Tɔ̱tɔ̱ kɛn ɛ bɔkɔ thil mi di̱i̱t lat ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ma thi̱n ma rany ni thi̱n right now mi ruac rany ni thi̱n kan jɛ bä ben live video ba gäk right now. Ɛn ɣöö in term right now. Plan ɛ dan ɛ ca lat kɛc ŋut. Kɛ Dɔra Tuaci bɔkɔ kä Mandɛɛŋ kɛ ɣöö bikɛ lo̱c jek kɛ gat wec Kulaŋ kɛ dollar. Kɛ wut di̱i̱t ɛmɛ go̱o̱r kɛn bikɛ wec jek kɛ kɛn. Kɛ ɣöö ba plan kulɛ la̱t min ba dhɔran kulɛ däk kɛ jɛ bi na yiëë kɛ rɔɔdiɛn can rɔ kulɛ luäk. Go̱o̱r ni ɣöö ci wayam bi jal kɛɛl ba rɔ da̱a̱k te ciɛ liɛm ciɛ nyɛ liɛm. Bi kumɛ cuɔth rɛydan banɛ wä thil power. Ɛ wɛy mi go̱o̱r wä bi kɔn surrender kɛ jɛ. Kɛc ŋuth kɛn Dɔra Tuaci bi wä tɔ̱ kɛ kiɛ Mandɛɛŋ cia ŋa̱c dhɔran yɛ ria̱a̱k. Bia rɔ näk rɔɔdun kä ba yɛ bok kumɛ bi ram riŋ ni riŋ ni. Dɔra Tuaci puɔ̱ny jɛ ram mɛ bo̱k na Nathɛr mɛ bo̱k na riɛm mɛ na ni ci lo̱c bo̱k na riɛm nhial jɛn. Jɛ la na dɛrɛ kɛ puɔ̱n. Ɛ tɛm wut ɣäl kɛc ŋuth min la go̱r go̱r lo̱k jɛ wä bi ben rɛy cieŋ kä ŋa̱t ɛ duŋ wut cual Dɔra Tuaci. Ɛ jɛ lo̱k kɛ luaal lɛw ɛ jɛ wä ŋäc kɛ luaal lɛw gat gua̱n ɛmɛ puɔ̱ny ɛ thia̱c ti. Ŋäc kɛ luaal lɛw. Mɛn dee kɛc ŋuth dhua̱a̱n mac kɛ jɛ wut cual i̱ dee bum kɛ wut cual i̱ ŋa̱t kɛ jɛn Dɔra Tuaci. Ɛ jɛn jɔw lat yɛn ɛmɛ kɔn ci thilɛ mi nɛ lat gɔlä ko na nak kɛ ni cia. Mi wi̱i̱ duɔl lɛ rɛny lɛ ni yio̱w ko ba gar wulɛ pɛy duɔl kɛ ɣɔr kä mɔ i̱ yio̱w. Ɛn ɣöö cia cap cap kɛ puɔ̱nykun ku yɛn la ta̱a̱ la yɛ kum ba i̱ kɔm yio̱w ɛ diɛl mi yɛn lat. Mi wa ɣöö jiäk kɛ bi ben rɛy la bakɛ ji̱ näk. Dɔra Tuaci ca lat in wal mëë ci lät kä na kä na thok mëë bok dhol mëë ba kä waŋ a ji̱n ɛ bok na. Tɔ̱ kɛɛc ɛmɛ ci wä thi̱n kä Mandɛɛŋ Kuɛrɛŋ ci wä thi̱n. Ɛ ji̱n gat ciɛ jɛ liɛɛt bath ɛ ji̱n thia̱c ji̱. Wärkɛ wär kɔn dɔɔrɔ wä go̱r wä ruɔ̱k duɔ̱n cu bä rɛy nɔ. Kɔn mä dɔ̱diɛn kɔn cieny lieth kɔn cieny läŋ kɛ kɔn gaan mɛ jiök. Gaŋ nɛy rɔ thil kumɛ Riek Machar, kumɛ Riek Machar mëë duŋ naŋ Jubɛ jani kumɛ Riek Machar ɛ kac. Ti go̱o̱r ɣöö yɛn näŋ ku Riek Machar ŋu ci ciëmani nyieny. Mi go̱o̱r ɣöö kumɛ kä ja̱a̱ŋ ɛŋu ci ciëmani ko̱r tɛɛr. Ɛ jɛ ruac ɛ latdä nɔmɔ a bä thuɔ̱k kä nɔnɔ. Ɛn puɔ̱nydä jɛ diɔk lat ɛ yɛ ɛn täämɛ la ɣöö yɛn pa̱nykun. Ɛn ɣöö ci ko̱r rom ci ŋɔɔk cikɛ ben. Kua ciɛ bi ti ɣöö tɔɔr ɛmɔ. Bä thuɔ̱k bä wɔwä. Jɛn jɔk kam yɛn ɛmɛ. Ɛn i̱ lɔc tɛth cɛ thuɔ̱k. Ɛn i̱ bia tɛm mal jɛn ɛ lar yɛ ɣöö ja̱a̱ŋ cikɛ ben ko̱r ja̱a̱ŋ thi̱n. Lun ɣöö kä run waŋ run nhial den ben ko̱ bɛ kap. Cua kɛ päl ta̱a̱ ni kɔr ɛn ja̱a̱ŋ. Bye, thank you. Ɛn bia tɛm mal.